Tikulandireni mwansanga mpulogalamu yathu ya Kandimverere nthawi imakhala kusakatula nkhani zosiyanasiyana zochitika mdziko mwathu. Dzina langa ni Dale Sandra. Mpulogalamu iyi imakhala tikukhazika pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo yathu ya tsiku ndi tsiku. Kani nkhani ya zachuma, nkhani ya nkhondo limbana ndi katangale, komanso nkhani ya ndali zimene akhale nkhani za msangulutso zimene nkhale mpira umene timakhala tikukhazikikapo kuti mabankers, silver strikers, soti machampions za mchaka cha 2024 zonzi liupompano pa Kandimverere. Lero lino tinawonso Bambo Chawesi Banda amene timakhala kusakata nawo nkhani limodzi. Bambo Banda, tikulandireni mpulogalamu yathu ya lero ya Kandimverere. Ziko kwambiri Deus. Phokoso lochepa koma nkhanizo nde zimakhala zambiri. Lero lino nkhani imene tikuyamba nayo pulogalamu yathu ndi nkhani yokhudzana ndi mkulu otsogolera bungwe lolimbana ndi katangale mdziko muno la Anti-Corruption Bureau, ACB. Limene zatsimikizika tsopano kuti mtsogoleri wa dziko lino wanena kuti ayi amene akugwirizira Hilary Chilomba apitirizebe kugwirizira kufikira bungweli litapeza mlowa m'malo wa amene adali mkulu wa bungweli kalekale a Martha Chizuma. Chawezi, chikuchitika ndi chani kwenikweni? 6 months down the line, tilibebe replacement wa Chizuma. Zikuti bwanji pamene papa? Ndizoona Deus kunena kuti Mai Chizuma adasuntha miyezi isanu ndi umodzi yapitayo. Contract yawo itatha. Adaenda kuti ayi mbali yawo achita. So adasunthapo kutanthauza kuti pamene kuti pabwere munthu wina okhazikika otenga mpando wawo ngati mkulu wa bungwe limene la ACB, Anti-Corruption Bureau. Bungwe limene limayang'ana nkhani yothana ndi ziphuphu komanso katangale kwathu kuno ku Malawi. Ndi mwadongosolo lache yemwe adakhala pa mpando ogwirizira ndi amene adali Deputy Director General. Kapena kuti wachiwiri wawo Bambo Hilary Chilomba ndi amene akhala miyezi 6 yonse. So lamulo ndi yes la CPA, Corrupt Practices Act, limakamba kuti munthu akhoza kugwirizira kwa miyezi yosaposa 6 kapena kuti isanu ndi umodzi. So tikayang'ana kufika tsiku la lero mwezi wa December, miyezi 6 yatani yatha. So Chilomba miyezi 6 yatha ali pa mpando ogwirizira ngati Director General kapena kuti Acting Director General wa ACB. So akuyenera kuti pabwere munthu okhazikika amene office atengeretu. So zikuoneka kuti pali ma issues. Kudachitika ma interviews kuphatikiza pa Chilomba omweyo. Akuliso paliso Council Taulo atakapanganso ndithu ma interviews kuti akhale pa mpando umenewo. Ndiye pakumveka manong'onong'o ndiye akuti ombudsman Grace Malera ndi timu yawo ku office kumeneko afuna afufuze kuti kodi ma interviews amenewa adayenda motani. Shortlisting kapena kuti kusankha anthu amene akati awaunguze nomachifatse komanso adzapezeka kuti munthu yomwe amake asankhapo wapita pakana ku parliament ku Public Appointments Committee kukamvomereza akuti afuna afufuze zimenezo kuti kodi zinaenda motani. Ndiye tikudikira zimenezo ndi pamene mtsogoleri wa dziko linakuti ayi muoffice simukuyenera kuti mukhale vacuum. Bwanji tialole Bambo Chilomba pa nthawi imene aombudsman akupanga zimenezi, tialole Bambo Hilary Chilomba amene amagwirizira ndi kale apitirize kwa kanthawi kugwira ntchito yomweyi ndi cholinga chakuti pasakhale vuto lina lililonse kumbali ya utsogoleri ubungwe limeneli la ACB. So mmene tikukamba pano tikukamba kuti Bambo Chilomba ndi amene akupitirizabe kugwirizira mpando umenewu pofuna kupereka mpata kuti zofufuzazo zichitike, kenako wakati pasa report tizaona kuti way forward kapena kuti tsogolo lache mutu wache zidzayenda motani. Kenako mkulu ameneyi wa ACB adzapezeka kuti president azanchita appoint, kenako adzapita ku parliament pakali pano tili pamenepo. Koma anthu akumakamba nena kuti mwina pomakhala kuchedwa speed ya kuchita zinthu. Achizuma mwina tinkadziwa kuti contract yayo ikupita kumalechereche, panalibe mwina amake machawi onena kuti process ino pangati kuti munthu amene alowe m'malo mwawo ichitike mpakana pano 6 months down the line zikukhangati zinthu zidakachitabe mokhangati modraga choncho. Deus, ineyo sindikufuna kulankhulira anthu ena koma maganizo anga ndi office imene ya ACB si office ya masewera. Ine ndimakhulupirira kuti akhoza kukhala maganizo manga akhoza kukhalapo anthu ena amene ntchito yamayifuna koma ndi mmene Chingerezi kozonena kuti nature risk komanso chiopsezo cha ntchito iyi. Deus, iyi si ntchito ngati kuti ndiwe DG kaya waku MBC kaya ndiwe DG waku Eskom kapena DG waku Makra. DG waku ACB Deus is not for all and sundry. Si wawina aliyense, ndi ofunika munthu amene ali olimba mtima. Inu mukudziwayi
bambo Reinek Matemba anaita unena kuti ine bwanji nchoke nzipita ana anga omwe amakhala pa chiopsezo ine ndemwe ndimakhala pachani pa chiopsezo nkhani yolimbana ndi katangale si nkhani ya masewera. So kunena kuti mina make pa makhala dragging of the feet kapena kuti kuchedwa kuyenda pa pesi ya nanzikambe kapena nkhono, Deus ndikuona ngati kuti anthu akhoza kukhala kufuna mpandowo koma kuti apange identify munthu amene ali nkuthekera ali ndi technical ability komanso ali nkulimba mtima poyang'ana chiopsezo cha ntchito iyi, Deus si zinthu zophweka. So tiye ntilole nthawi yonse komano office munthu komano anthu akamaza process. Yes, process yoti ka shortlisting yo ma interviews does it really need to take over 6 months? Ndizomwe ndikunenazo Deus ndikuona kuti shortlisting yo amayenera kuti okay ukoza kuona kuti mina make anthu akoza khota alembera mina make anthu 4 or 5. The problem is kapena vuto ndilakuti mukakhala kuti uzaona ndipeke chisanzo ndiyambire pona kuti ine ndalembedwapo ntchito akufuna anthu 4 koma adachita shortlist anthu 600 chakuti in fact anangochita float osanena kuti funa anthu akuti tidalembera tidapita umene kuja anthu 600 chakuti from 600 chakuti molomoto apange shortlist anthu 20 anapanga shortlist anthu 22 kutanthauza kuti the extra 2 also did well. Ndi anena kuti yayi timenera tichoke pa namba yoyambirira from the initial number timenera tifike pa 20 direct ngati shortlist imene timafuna koma awiri ena awo achitanso chani achita bwino ndi anawonjezera awiri ena achi from the 22 ankafuna anthu 4. It was not a matter of balancing the gender kuti awiri akazi awiri amuna ayi akadachita bwino amuna ukhauka 4 akadatenga 4 akadachita bwino amuna akazi ukhauka 4 akadatenga amuna adakanikanso kutenga anthu 4 directly from the 22. They had to go further for 8. Adapanga shortlist anthu 8 kutanthauza kuti nawo anazaphwasulano pa 8 paja nkusankha. Fortunately I was one of the people who were employed and 4 kuchoka pa 600. Chimene matanthauza Deus nchonena kuti akapeza pool yaikulu ndiye kuti the options to find a technically able person the options are very high kapena kuti the chances are very high. Koma uona ndakale Deus kuti nature ya ntchito iyi ndiyovuta si kuti I don't think akoza kwana anthu 10 even ulendo wa Achina Martha amene ankalembedwa Achina Martha Chizuma ndiye sabalanika anthu 4 if not 5 sana kwane ndi anthu 10 omwe alipo tu Deus anthu amene ali ma qualifications alipo anthu amene ali ndi ability experience alipo ma judges anthu amene apanga law alipo Deus even in law practice alipo utakoza kutenga ntchito imene koma ntchito iyi ndiopya si awina aliyense even mabanja amene kuti kumene kumusatani musapite. So I'm saying kuti ukati uyang'anisitse zimathandizira kuti akha kuti apanga shortlist number ya anthu ochuluka kuti apeze munthu amene ali nkuthekera wabwino zimachitira ubwino koma akha kuti when the shortlist is narrow kapena kuti pala anthu ochepa 3 kapena 4 in this case in Deus if we are to confirm ndikungomvapo bambo Hilary Chilomba komanso Council Town I think uliso this anthu ngati Malunda dziko ndo anthu Malunda wa Ministry of Justice. These are just speculations kuti aukhangati awa anthu angati Deus anthu mwina 3 kapena 4 yeah but we're not sure sana kwane kuma 5 komano mwina be process ibe chawezi pena pake somehow there's some laxity somewhere. Okay, tikozongwanira kuti delay yo we can do better. Achite improve which for the office ndiyofunika. Yes. Pakufunika kuti Chizuma apangidwe replace munthu abwere akhazikike because kukhazikika sidi kungonera pa office ipo anga akhale mmalingaliro kumangogwira ntchito yongogwirizira sizimayenda komanso kumaita uzazoti pa office iyi munthu uyu sikuti ndiyemwe tikufuna tikusakasaka anga akhale yemwe agwirizira uja samakhala okhazikika sanga mapange pa decisions. My next question was Achilomba agwirizira ndi omene kwa miyezi 6. Yes. What's your assessment? Ine ndikozonena kuti chinthu chimodzi chimene chimachita stand out. Silinganene mwachuchuchu kuti kodi Achilomba achita zinthu zili ndi ziti koma chimodzi chokha chimene amalawa kozo ndisimikiza kuti Achilomba pa nthawi imene agwirizira mpandowu kwa miyezi 6 imene apitayi ndi chinthu chokhuza ku immigration department. Inu ndine mukumbukira Achilomba abweresa senate kapena kuti umunthu nzeru komanso kuchita zinthu molondola ku immigration mpaka lipano kwakhazikika
mukati muonesetse mukumbukira zimene adachita chilomba osati kwakazika fena lomwe ama passport esa kupezeka Deus ngakupezeka tadikana mumvesere Deus mukumbukira zimene adachita chilomba adangochita kuti Vandam ijamati an announced visit adakangolowa ku immigration kuja osalengeza adapeza anthu mafoni muli zokambirana adapeza ndalama madesiki mwa anthu wagwira ambiri adamangidwa ena asumira panopa ali pa interdiction koma anthu amene kuzana kuti zimene zija mwina zipitilira Deus kodi nthawi imene chimene chimachitika ndi chakuti mmene zidachitika pamene pachapa aku Department of Road Traffic were alerted adakhala okay guys tichenjere ngati achilomba anangonyamuka kupita ku immigration tsiku lina akhoza kubweranso kuno ku road traffic so it was more or less like adawachenjeza anthu ena so sadafune kuti akhale predictable kuti muchite kuziwiratu kuti zimene akufuna kumapanga ndi ziti ndi zimenezi komano the bottom line Deus is zimene adachita achilomba ku immigration zathandizira chifukwa chokuti ma-department ngati aboma katangale amapita patsogolo chifukwa chokuti anthu amachita dala delay olokusokoneza dala service provision makamaka public service provision kumachedwetsa dala zinthu inu ndine mukamaona kuchedwa mnene watamwene ndayendera kunoko miyezi 3 ndikuvutika wekha umakuti bwana ndikupasani 200,000 ndikupasani 300,000 so ma employees aja kapena kuti ma civil servants ogwira ntchito ma department ngati amene wawa amachitira dala kuchedwetsa service kuti athandize anthu kupereka ma passport kupereka ma license kuthandiza anthu kuti azikhala zimene ziphaso zimene boma limapereka so achilomba mukandiuza ine pamene paja nimachita assess 95 out of 100 anachita zinthu zabwino kwambiri ndipo ku immigration anachita bwino kwambiri pa immigration yokhayo that's the one thing that stands out koma mbali inayi kwakhala kuti chu chifukwa chithunzithunzi chimene chili kunjaku anthu anena kuti nkhondo limba ndikatangale sikuyenda Deus okay ndikukumbukira bambo chilomba adapita ku ndiyesa kuluwana adakapanga deliver public lecture kumene kwadavomera kuti katangale kumalayi kuno alipo ndipo akupita patsogolo koma nimanena kuti angakhale katangale yakupita patsogolo Deus because imene imachedwa kuti corruption perception index imene amachita anzathu a Transparency International malingaliro anthu mene akuzionera zinthu ndi mmene akumvera kuti kodi katangale tikulimbana naye kapena sitikulimbana naye ndiye nimanena kuti ndi inu ndi ine kuphatikizapo achilombawo ndi gulu lawo kuwaunikira anthu zina mwa zimene boma lakhala likuchita ndipo likupanga plan kuti lichite pofuna kuthana ndi katangale kutanthauza kuti they haven't done enough of publicity exactly zimene mafuna unena is that what you're saying tiye tiyambire ponena chonchi Deus tikoza kuchita mofanizira tikoza kuika benchmark kapena tikoza kuchita juxtapose kufanizira ndi mmene zimayendera mwina 2020 kubwerera mbuyo ndi 2020 kubwera kutsogolo tifanizire marejimu awiri amenewo tiye tikufanizira ACB Deus mbuyomu boma lapano lisadabwere ACB inkapasidwa 2.4 billion malawi kwacha ngati budget pachaka achizuma alira kuphatikizapo ndi gulu lawo aina matemba ndalama amatipasa zochepa 2.4 billion simakwana ndiuzori ufuna kukambe nkhani ya funding ndizimenera kuti these are the steps Deus ndi chimodzimodzi the reality on the ground the action on the ground ndizomwe ndikufuna kufotokoza Deus kunena kuti kodi mukanena kuti reality on the ground ma prosecutors ma investigators ma lawyers muwalipira bwanji muwalemba bwanji ntchito ngati funding kulibe ndikumene ndikulowera Deus tiye tiyambire pamene ponena kuti mukayang'ana boma lakale linkapasa ACP 2.4 billion malawi kwacha pachaka adalira ndalamazi sizimakwanira ndipo samapangiratu release nthawi yomweyo amapanga release ma chunks kapena kuti ma tranches sikuti amatenga 2.4 yonse kuwapatsiratu boma lapano litabwera lidayenda kuti iyayi ACB ndi bungwe lofunika kwambiri tiye tilipange support lilembe ma investigators atsopano ACB ilembe ma private practice lawyers atsopano tichite increase staffing levels kapena kuti ogwira ntchito ku ACB akhale okwanira ochuluka ACB tipase ndalama zokwanira zokuti azithandizira kugula mafuta akafuna kupita ku Mzimba akafuna kupita ku Mulanje kunkhotakota kusanje kukafufuza kuti kodi zinthu zikuyenda motani tiyapase ndalama plus stationary adawapasa over ACB pano is getting over 6
6 billion Malawi kwacha pachaka. So ukoza does kuyangana that translate to the action at work on the ground? tifotokoza zonsezo tifotokoza ukayangana funding deals boma lapano lilawonjezera ICB chachiwiri uyangane kukhazikitsidwa kwa koti latsopano amati financial and economic crimes court koti lapadera mukumbukira ICB amadandaula kuti tikapanga investigate tikamachita prosecute tikampeza munthu kuti ali mlandu tikapitisa nkhanija kumabwalo a milandu sikumatenga nthawi chifukwa kumene kuja kuli milandu ya mbuzi kuli milandu ya ufiti kuli milandu ya mabwana ya maukwati amangophatikiza boma lacha kwera labwera likuti tiye tikhazikitse koti lapadera loyang'ana milandu yakatangale komanso ziphuphu cholinga nchakuti tiyithandize ACB milandu yake iziyenda pachangu adalipasa koti limenelo lapadera ma judges okwana 3 ali kumeneko aziyang'ana mlandu umene tisayiwale mlandu umodzi mzimu wawo uluse mlandu umodzi umene udali okhuza vice president malize mlandu umodzi wa a vice president Malemu Achilima udasunthidwa ku high court yawamba kupita ku court kumene kunchani chidachitika nchani mapeto ake udayenda mwasanga adaenda kuti aya palibe mlandu tiyeni mlandu uti utani tusiye chimene matanthauza chimene Deus naye kuti inde zovuta zilipo koma chifuniro pandale chofuna kuthana ndi katangale kwathu kuno chilipo mukayang'ana funding mukayang'ana court limeneli mukati muyang'ana amati NACS National Anti-Corruption Strategy number 2 imene mabweresa zinthu zonsezi muzaonesa kuti zinthuzi zikuthandizira kuti katangale chitsali naye kuno Malawi. So we agree there's a political will. Exactly. Komano, does that translate to the actual work on the ground? Actually, tipomereka timwe madzi kena katibweranso program imeneyi kandiferere ngati mungotseko lomene tikulandeni program yathu mpaka makagawo lachiwiri program yathu yakanimverere ndiye tinakhazikika kwambiri gawo loyamba lija munkhani yokhuzana ndi nkhondo imene ndikatangale mdziko muno makamaka kutsankhidwa kwa achilomba ngati ogwirizira mpando wa mtsogoleri wa bungwe limeneli chawezi chiyembekezo cha Malawi kwa amene atenge mpando umenewu ndi chotani amene akubwerayo adzayambire pati nyamadera ati amene ACB akuyenera kuti ayikeko chidwi pothana ndi katangale mdziko. Yes, funso labwino Deus ndimanena kuti choyambirira kwathu kuno ku Malawi kulibeko shortage kapena kuti kusowa kwa malamulo olimbana ndi katangale komanso kuteteza chuma cha boma. Palibe munthu unamizira lamulo sili kundira kuti my hands are tied. Malamulo alipo TNT kufotokozapo kuli CPA Corrupt Practices Act lamulo leni limene linalenga ACB kuphatikizapo limene limachita guide ndi kuchita anka ntchito za ACB ACB azagwira ntchito za ubwanji lilipo lamulo limenelo Corrupt Practices Act limachita define corruption limachita define bribery so chilichonse chimene ACB amafuna lamulo limeneli lilipo TNT yangane lamulo lina Public Audit Act lamulo limene limanena kuti kodi maofisi aboma adzachitidwa audit liti adzachitidwa audit bwanji report idzaenda motani zonsezi zifuna kuteteza chuma cha boma lamulo lina TNT kambe Public Finance Management Act lamulo limene limachita guide kuti kodi ndalama za boma ziyenera kugwira ntchito bwanji mukafuna kuchita disburse popanga approve budget nanga mukafuna kugulisa katundu wa boma mukafuna kugula katundu wa boma muyenera mpange chani lamulo lina PPDA Public Procurement and Disposal of Assets Authority aliso ndi act yawo lamuloso limenelo lilipo kodi contract muzapereka kwa ndani nanga no objection muzapereka kwa ndani nanga ijamana kuti ida ijadaiwala zonsezo malamulo alipo lamulo lina Assets Declarations mwaliziwa lona kuti inu pamene mukufuna mpando wa public mukamati mukupita mutiuze abande kamena Deus ulinzi ngati uli nyumba zingati tidziwe kuti tizathe kuwerengesa pakamata 5 years kuti kodi Deus akubwera pa mpando mmene akayamba ndi ndalama zimene wapeza pakatipa zikugwirizana so mukati muyang'ane Deus kwathu kuno ku Malawi malamulo osewa cholinga chake kuthandizira ACB kuti igwire ntchito zake ndayiwala akonzanso lamulo lina akuti Political
party financing kuti zipani za ndalama zimene amayendesera ntchito zawo amazitenga kuti zonsezo cholinga chake Deus ndikufuna kuonesetsa kuti dziko lino zinthu ziyenda bwino koma nchifukwa chani angakhale tili nzonsezo popeza kuti mavuto akumakhala pobe so izizi ndi zina mwa zimene timayenera kuti zikhala pansi tizikambirana koma chachikulu Deus ndakambapo kale kuti mukafanizira boma lapano ndi boma lakale pali kusintha Deus kwakukulu chabe kuti publicity abomawa samalakula pa zimene achita ndikuwuzani chinthu chimodzi Deus anakhazikitsa National Anti-Corruption Strategy number 2 mu NACS 2 Deus muli a media atolankhani muli ama church faith-based organizations muli mafumu muli ama university muli ogwira ntchito mboma muli ogwira ntchito private sector zilimo nsanamira amati 12 nsanamira zonsezi Deus kutanthauza kuti aliyense atengepo gawo pofuna kulimbana ndi katangale ndipo adagwirizana ma action points cholinga chonena kuti ntchitoyi siya munthu mmodzi osaloza munthu mmodzi chala kuti ndiye bangalimbane ndi katangale sizingatheke kuphatikiza pamenepo ananena kuti institution iliyonse Malawi muno whether public or private izikhala ndi amene amatchedwa kuti integrity committees kutanthauza kuti pa office pano Deus pamenepa pakhale integrity committee idziyang'ana kodi governance imayenda bwanji by governance what I mean is kodi yema malemba requisition ndi ndani who approves ndi ndani the quantities that are being approved ndalama zimene zikupemphedwa kodi procurement imayenda motani kagwirisire ntchito ka ndalama kakuyenda motani transparency and accountability zonsezo zimachita fall under governance yapa institution imene integrity committee imene imathana ndi katangale boma ili lidachita direct kuti institution iliyonse ya boma mukhale ma integrity committees even ku parliament ali nazo so ndimanena kuti chimene chimavuta boma lapano ndikulankhula koma achita zinthu zambiri zosiyana ndi mmene boma lakale limachitira kumangowavuta ndikulankhula Deus. Mwina ndakhalitsa kwambiri pamene tipite kunkhani yathu yachiwiri mpulogalamu yathu lero ya Kandimverere nkhani yokhudzana ndi mwina Deus mwina ndingokudula pang'ono tisanapite kunkhani yathu imeneyoyo ndimafuna ndinene ponena kuti madera amene ASCB komanso mkulu wa ASCB amene atabwere pano adzayang'ane kwambiri nkhani yokhudza procurement ma institutions aboma komanso private because domain kapena kuti mandate ya ASCB sikungolimbana ndi ma offices aboma okha angakhale ku private sector chifukwa kuti private sector imapeza business kuchani kuboma so amatha kugwirizana anthu ku private sector kumaba ndalama kuti ku public sector so ASCB imayang'ana konsekonse then makamba kuti nkhani yopereka ma contract nkhani yokhudza procurement ndi nkhani imene ASCB kuphatikizapo mkulu wa ASCB amene akubwerayo adzayang'ane nkhani imeneyo wina wache adanena chichewa kunena kuti ikadakhala kuti corruption kapena kuti katangale ni njoka akuti mutu wache ukadakhala ku procurement he said if corruption was a snake the head would be in procurement inu mukuziwa amene zinthu zinkaendera tukamba nkhani anthu boma lakale ningopeka isanso boma lakale lidachita exploit customs kapena kuti kuolowesa zinthu kumalawi kuno mukumbukira issue yobweresa cement amapanga exploit procurement kuphatikizapo importation ya zinthu abweresa cement osalipira duty abweresa agula galimoto zodula osalipira duty so maso akulu apite ku procurement kuma contract kuphatikizapo ku customs kapena kuti importation ya zinthu kwathu kuno yeah makamba kuti mwina nthawi ina ake tidzakhale nthawi yoti tidzapange compare zimene zimachitika nthawi imeneyo ndi chifukwa pano mungu boma lakale yes ndi zapano pasizikuchitika bazakhale balance katangale asakuchitika patakali pano ndizimene kunena Deus ndofunika nthawi ina ake tidzapange because anthu tizafanizire anthu awo mungu boma lakale boma lapanoli kuchitika so zinthu zoti tidzafanizire ena amanena kuti you move from the known to the unknown umachoka kumene ukudziwa kupita kumene kusakudziwika pakali panopa zimene zimadziwika zambiri ndi zaboma lakale zaboma lapano ndi zochepa chitsanzo chikozopereka ndipereke chitsanzo Deus mukumbukira inu nkhani 1 minute Deus inu mukudziwa nkhani yokhudza fertilizer yonena kuti boma lapanoli kuli alowe kuti bambo Robin Lowe achoke ntchito panali nkhani yokhudza kufuna kugula fertilizer kubuchale nkhani imene ija itazindikirika zidatsatidwa mpaka na ndalama zija bambo Chakaka anayikwanisa kuibweretsa ku Malawi kuno koma palebe amene anamangidwa veteran Deus veteran ndalama imene ija it was only about less than 1 billion less yochepera kufika 1 billion Amalawi analakula mpaka na Thabo anayesesa kupita ku Germany mpaka ndalama ija idabwera koma nema kupasa ni chisanzo idasowa 7 billion ku Eskom
under boma la DPP mpaka na lero palibe mwanafusidwa palibe amene chinachitika koma ndikupamba za nkhani yofuna kugula ndalama yo inabwera mpaka bambo Robin Lowe achakwera dacho sachito kuti yayi mukhuzidwa ndichi so timayenera kuti muzifanizira boma ili mukalizuzula limamva ndipo limatenga sitepe ndalama zinabwera bambo Lowe adachoka ntchito pa unduna boma lakale la DPP 7 billion malaiko acha idasowa ku Eskom palibe adafusidwa ndalama sinabwere palibe adachosedwa ntchito kuphatikizapo 4 billion imene idasowa ma embassies palibe adachosedwa ntchito ndalama sinabwere idasowa ndalama zidapita so timayenera kuti mukati mufanizire zambiri boma ili lachita chabe kuti kuimba chiminingo kuima pa chulu kulankhula zabwino zimene uchita limakanika kanthawi kamene katsalaka kuchitika kalembera yes phase 3 ya zisankho kalembera wa zisankho akuchitika madera machangu kwambiri akuchitika madera ati ndi ati Mangochi town Mangochi municipality Mangochi rural tingona kuti Mangochi kumzimba kulilongwe kuchikwawa kunsanje kayakwira nkuti ndaiwala Mwanza neno anapanga kale koyambirira Mwanza so Mwanza Mangochi Chikwawa Nsanje Lilongwe komanso kwira kucha ndaiwala Mzimba yes ndi madera amene akulembetsa koma mwina mukozonera kuti anthu kungu akumbutsa TNTP tikalembetse amaoneka mafigala amene adatuluka kuyambirira preliminary figures imene adatulusa bambo Andrew Mpesi ngati CEO wa MEC sanaoneke ochita encourage tidali tili pa 61% umukachita compare ndi ma projections amene aine ache adapereka kupotengera information yochokera ku National Statistics Office so zimaoneka kuti pa 61% siti uchita bwino so tiyena Malawi tituluke tikalembetse taona ndithu ma president onse taona president yakwera akuzungulira kulimbikitsa anthu tidaona Mutharika ali kusanje ndi kuchikwawa dzulo tinene kuti Lolemba akupita komanso anapita ku Mwanza naona so anapita ku Mwanza kulimbikitsa anthu kuti atuluke akalembetse nkhani imene yosangalatsa kwambiri komanso ndaona bambo Michael Usi vice president wa dziko lino adaliso ku Mwanza walimbikitsa anthu kuti akatani akalembetse tukumira kuti ma presidential aspirants enaso nawo sachita chimodzimodzi ndo achina Kabambe ndo achina Tupere Muluzi zimenezo nzofunika kwambiri zigawo zine zikuonetsa kuti sanalembetse bwino chavuta njani Deo sitisabisepo apa anthu ambiri makamaka zipani zotsutsa zidali busy kuchita mobilize anthu kuti akachite ma demonstrations kulimbana ndi ameki kulimbana ndi NRB kusiya kukapita m'mamidzi kulimbikitsa anthu kuti akalembetse maperake maona kulizi nkhani chikhanga tiyazizira maperake mafigala kutuluka utani ochepa ndiye kumapezeka manong'onong'o iyayi alembeseso atseguleso so tikozonena kuti ziyati makamba zija maperake amakhala amenewa nthawi imene amataya ndi kumati tikapange ma demonstrations idali nthawi yabwino yopita m'mamidzi na akusa anthu kuti apite akalembetse maperake adziombera okha paphazi so tikozonerapo kuti zina mazimene zapangitsa kuti anthu asatuluke kwambiri ndi zifukwa ngati zimenezo kuti andale adali busy ndi kulimbana ndi nkhani yokhudza administration ya zisankho titsirize kuomba mkota kufika tsiku la lero yes mukuona kwanu zokonzeka za zisankho chaka chamawa mukuziona bwanji zibwino bwino in 30 seconds ine ndikozonena kuti zokonzekera zili bwino bwino chifukwa chonena kuti MEC kukonzekera chisankho amayamba akangosankha president akangosankha phungu akangosankha kansala mawa lake kunena kuti ino akusankhani ngati phungu kusankha kaya wina president wina kansala mawa lake ameke amayamba kukonzekera chisankho chinacho 5 years it's a cycle so amati mmene ndimanena kuti 2020 atangonena kuti achakwera awina 2020 yomwe ija ICB amayamba ameke amayamba kusonkhanisa ndalama amayamba kupanga maplani muona nkhani yokuza ma demarcation adayamba pakathawi nkhani yokuza kaya ndi kufotokoza kuti zayenda motani adayamba kalikali ma electoral reforms adayamba pakanthawi so zonsezi kudali kukonzekera kupeza kuti kodi maballot ndizaprinta kuti of course sangaulule imakhala nkhani yokuza chani security ena anamuzayamba kuchuluka nzeru kuti mukadziwe kuti kodi ballot izakhala A4 kapena izakhala A5 kapena izakhala A3 kuti muzabange zanu za ballot stuffing muzabereki chisankho so sangaulule zingati ziti zimenezo so tikozonena kuti kukonzekera ameki adayamba pakanthawi so tikozonena kuti nkhani zokhuza smartmatic tamva kale bambo Kasaira ndi gulu lawo akuti palibe chifukwa zonse zili bwinobwino kuphatikizapo ndinene Deus ndaona bambo Atupere Muluzi Lolemba ali ku MEC ya kulilongwe limodzi ndi mai Annabel Talimanja ndipo potuluka pamenepo bambo Muluzi anenda kuti ifeyo ndife okhutisidwa Atupere Muluzi president wa UDF ndimalize Deus
president wa UDF Atupele Muluzi wena kuti ndiwokhutira ndi mmene ameki akuchitira zokonzekera zawo. Anthu amanena kuti Atupereyo akuoneka kuti pena pake wamba kusintha musamwike munthu maukama musaiwale Atupele ndi timu yawo adali limodzi ndi a DPP ndi a UTM afodi ndi zipani zina kudandaula ameki atapita bambo Atupele Muluzi lolemba ku headquarters ya meki ku Lilongwe potuluka kumeneko interview imene apereka anena kuti ndi wokhutira ndi mmene ameki akuyendesera zokonzekera zachisanu machidaka wakayikitsa wamba mazonenga atakulowera kwina titsirize motero mu programu yathu yalero yakandimverere kufikiranso lendo winapo tizabwereso ndi programu yakandimverere dzina langa ndi Deo Sandram ndingoti mwakoma nonse.